Dèni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 16 tut 9 ciq kèní 14 ciq dung taq kèní íe. Shvrúngshú túng dø tiqdvchá shvwùn dó bǿà kvt vkàngpè noqngø̀m tìngnu vdùng taq ngúrcì wv́ltvng wv́l nvng gùnglv́m ang svng shvlut bǿà. Angí ngúrcì wv́lò rvtø̀ taq bashàrì luksuk shvngbeí nø vngv́mlvp mø vjú røtnòe. Wekvt vkàngpè dvzv́r tiq gø nø ngúrcì wv́lò vbvngpàø rip daqì nø ang svng dvtánshìe. Zakriaí yv̀ng bǿà kvt shé rvkaq shvrè lúngì. Wekvt muqlàng dvzv́r gǿí ang svng, Zakriaá mèshvrèni, nà èrøt kà gvrayí ètáà bǿì. Nvchø̀mmè Elisabetí nø nà dvpvt angcè tiq pè gv̀l daqòe. Ang bø̀ng nø Yohan wa tǿ ràe. Nàí nø ang rvt dvbùlv́m èlún lú ngòe. Dvgá vsvngrì gø ang gv̀l daqò rvtnø dvbù longe. Kadø íe wani vkàngpè mv́rdv̀ngø ang nø ring we í lòng nø nàí nø ang rvt dvbùlv́m èlún lú ngòe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsøl lùng laq tuq daq.